Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akemang Mission 2025, 2025 mate Karbi Anglong atok ano along quality education kevanji along kepachundunji aphan ning cherot khut pen Karbi Anglong hamphang asong kedo-an atum ta dode sangse pen along along a-school kahumri dambom asonsi pini Chiti niphai 2 arni setame Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee lapen Manja aropi atum pen chelangsi Manja ahavar Longthom Lo Charli Ahem along kahumri padodam. Adap porphai 8 apor pen Mohong Dichua High School along pen kahumri lapen kelang chari asai pangcheng ponlo. Aphi thu Rongbang Pathar LP School lapen Manja Nolai LP School along tame kahumri padodamlo. Bangso kahumri dam along thanbang atum attendance mate school ahem kedamver angthek lapen school ahem along akenangji ason heihei alam thanbang atum pen chingki chingvai pon. Labangso kahumri dam along kethek ponlong ateng pulote alongtin alo charli ahem along ta kemesen ahem kave asonsi dolang. Osomar kangni aphan bench, desk setame kenangji dolang. La-anchot ta kali, thanbang banghini vetsi ingdeng pho an kethan adim ta dolang. Lasi la kenangji ason kedo-an prapjin pen lo kecharli amumar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen pipon asonte pusi KSA Diphu Regional Committee chunbang Sorosing Bey pen ningjepon. Neli Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee pen pini Manja Head Branch under High School keparlo alongsi nelitum nanghumrilo. Labangso nanghumri along nelitum KSA Diphu Regional Committee members pen danglok nelitum dak Manja Head Branch President lapen members atum an nangcherap ingtungsi pini Longthom High School nelitum survey damlonglo. Lapen nelitum kesurvey damcheng labangke Mohong Dichua High School. Hadak nelitum survey damlo, hadak sitame student atum adiscipline abang mesen, lapen teacher adiscipline abang mesen, lapen plus hadak kenangsot ahormu abang do-olang, je library ave, lapen electrician machine ave, lason athak kaprek kaprek ason mung do-olang hadak sitame kave. Lapen thu nelitum puthot vangthulo, sini ta school men? Rongbang. Rongbang Pathar LP School. Hadak sitame nelitum vanglo. Hadak vang tame nelitum hadak ketheklong student atum la lo charli osomar atum vang la-an kethek-u abang theklong mo-odet. Asap-o weak chet ason setin theklong. Lapen teacher atum asap-o kethan pasik chet pulote labangke mesenji. Bangso kahumri dam along KSA Diphu Regional Committee along klembangphu lapen KSA Manja Head Branch atum chelangsi bangso asai dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.